tout à l'heure, un papier froissé est tombé de ma poche. Continue mon chemin sur une trentaine de mètres. Finalement, j'ai fait demi-tour, je suis revenue sur mes pas, ramasser la boulette. La conscience l'a emporté sur la flemme après un combat intérieur d'une trentaine de mètres. J'ai bien dit combat, lutte, corps à corps, en poignade, en gueulade intérieure. Dis, tu vas aller ramasser ta boulette, oui? Corps à corps comme si on était deux. Dans la même peau. On est deux, moi et je. Moi aurais laissé traîner la boulette, moi s'en fiche, ce que moi laisse traîner, je vais le ramasser. Moi aurais tendance à se laisser prendre par toutes les vitrines, acheter ceci, cela, c'est joli, ça et ça. Je l'empêche parce que je pense, je réfléchis, ça, est-ce bien nécessaire? Moi veux tout, avide, insatiable comme un enfant. Heureusement que je suis là, que je suis un père, une mère pour moi. Malheureusement, je n'ai pas toujours été là. Moi, on a laissé traîner des boulettes. On a acheté des choses en trop dont je peine aujourd'hui à me défaire. Des conjugaisons montrent bien qu'on est deux. Je me promène, moi. Moi, irai n'importe où, je l'oriente. De préférence vers les jardins, vers la ville vert, clair, lumineux. Moi, j'irai voir absolument n'importe quoi du moment que on dit que c'est à ne pas manquer, moi le crois. Oh, elle marche pas, elle court, aurait dit maman. Je cite ma maman dans tous mes spectacles depuis plus de 30 ans, parce qu'elle avait parfois des réflexions fort pertinentes dont je voudrais priver personne, d'aucun pays francophone. Merci, maman. Une autre conjugaison montre bien qu'on est deux. Je me calme. Calme-moi, qui s'énerve pour rien, dans les files d'attente, par exemple. Si quelqu'un fait mine de vouloir prendre mon tour, je dois intervenir d'urgence. Calme-toi. Des mois hyper énervés, sans jeu pour les calmer. Mais à la moindre contrariété, sortent le poing, le couteau, le flingue. Je suis rentrée mécontente de moi cette nuit. On ne sortira plus, me suis-je dit, ai-je dit à moi, qui a bavassé toute la soirée. Je n'ai rien pu dire. Je m'entendais me vanter, me plaindre, critiquer le monde, mais tais-toi, donc c'est n'importe quoi, arrête. Moi, n'entends pas. N'écoute pas la petite voix que je suis, je n'insiste pas. C'est vrai qu'au bout d'un moment, dans ces cas-là, je s'en va. Je disparais complètement, et moi continue son cinéma. C'est à ce moment-là que l'un ou l'une d'entre vous pourrait demander, mais dites donc, vous depuis le début, là, vous êtes qui? C'est votre moi ou votre jeu? C'est une excellente question à laquelle je vais répondre. Eh bien, depuis le début, je vous parle de moi, de mes ennuis, de mes désaccords avec moi. Autant je peux parler de moi, autant moi est incapable de dire qui je suis. Moi ne sais pas qui je suis. Moi est le visage pâle dont je suis l'Indien. Et le visage pâle ignore à peu près tout de l'être dont il occupe le territoire. Moi est le petit trou de serrure, le petit Judas, à travers lequel je perçois très obscurément, très étroitement, très faussement le monde. Seulement, je ne peux pas vivre sans moi ici-bas. C'est impossible. Moi fournis les bras, les jambes, les oreilles, les yeux, la bouche. Que serais-je sans moi? Pour en revenir et en finir avec la soirée d'hier, c'est moi qui avais voulu y aller. Je n'y tenais absolument pas. Et c'est toujours pareil. Chaque fois que je me laisse entraîner par moi, c'est la cata. On finit pas les mots, on n'a pas le temps. Quand je décide, c'est beaucoup mieux. Je décide après mûre réflexion. Moi, non. Moi, agis par pulsion. Un cheval emballé dont, après tout, je dois tenir les rênes. Je suis le cavalier, moi, avec mon cheval.
Et pendant des années, le cheval entraînait au diable le cavalier, le renversait, le traînait à sa suite dans la poussière. On aimerait pouvoir revenir sur ses pas, ramasser toutes les boulettes. Bravo. 20 ans. On veut être de son temps, de son époque. Faire partie de la bande qui se trimballe avec un ombilic d'énormes crasses dans la poche revolver, le mot folie à la bouche, et tant de mépris pour le vieux monde que nous ne connaissions pas. Nous ne connaissions pas nous-mêmes. Marignan 1515 n'aide pas à se connaître. Marignan 1515 est inutile en cas de coup dur. J'embarque le chagrin d'amour au Québec, j'arrose le Québec de mes larmes. Je joue à fond la délaissée, l'abandonnée, la sans-amour. Oh, quelle tragédienne je fais. Un peu trop, peut-être. On ose bien dire je t'aime, dis-moi que tu ne m'aimes plus. Ça sera toujours ça de perdu. Empêche-moi de me faire des idées, dis-le que tu m'aimes plus assez, et dépêche-toi de t'en aller, même si je te retiens un petit peu, fais pas attention, c'est nerveux. J'irai pas me jeter dans le canal pour te montrer comme ça fait mal, je fais ce que je peux, ça te regarde pas. Je te jure que j'en mourrai pas, prends pas cette heure désespérée, pour un peu, je te consolerai, c'est des choses qui arrivent dans la vie, tu m'aimais, tu m'aimes plus, tant pis, allez, va-t'en, reste pas là. Je sais bien que t'as de la tendresse pour moi. Je te remercie, ça suffit pas, on peut pas se contenter de ça. Les souvenirs, laisse-la où ils sont. Y a pas de coupable, y a pas de pardon. Arrache-toi vite d'un coup sec si je crie. C'est parce que je suis douillette. Faut surtout pas que tu penses au mal que tu me feras en partant à plus m'aimer et rester là, ce que vous avez sous les yeux là. C'est le cirpin d'air. En bas du chapiteau, les bêtes. Panthères, loups, tigres, chiens méchants, la horde brute, la meute sauvage. Mais bien plus haut, bien au-dessus de ma ceinture, vous avez la trapéziste. Une petite trapéziste sourit en haut du chapiteau. Elle sourit, mais elle en bave, la trapéziste. Ceux d'en bas la réclament. Je ne supporte pas qu'on se meuve dans les hauteurs, la bouche en cœur, souriant aux anges, récitant des vers. Et l'amour infini me montera dans l'âme. En bas, ça s'étripe, ça s'égorge, ça hurle à la mort, et l'autre là-haut fait semblant de rien et déclame, debout sur son trapèze. Oh, vieille pluie, souvenez-vous d'Augustin Maule, qui pénétrait dans un coup de vent et comme un prince dans l'école à la limite des féeries et des marais. En bas, ça les énerve, la ferme, la trapéziste. Ça les fout en rogne, en rage aussi, ne cesse-t-il de bondir pour essayer de la mordre au maillot et de la faire chuter. Garder l'équilibre dans ces conditions, à la moindre distraction, la plus légère somnolence, au plus infime relâchement des bras sur les cordes du trapèze, la trapéziste tombe dans la fosse. Les bêtes hurlent de joie, lui font fête, elle est des nôtres. Elle a bu son verre, comme les autres. Non mais pourquoi ça se prenait là-haut? Pour qui ça se prenait là-haut? Une fois les bêtes satisfaites, assoupies, la petite trapéziste se saisit de ma corde à nœud et remonte sur le trapèze, le maillot en loques, qu'importe. Le combat acharné reprendra, c'est sûr. C'est sûr que les bêtes feront tout pour à nouveau la faire dégringoler du trapèze. La petite trapéziste devra redoubler de force, de vigilance, pour leur résister, pour opposer sa grâce à leur grossièreté. Par les soirs bleus d'été, j'irai par les sentiers picotés par les blés, fouler l'herbe meute,
Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds, je laisserai le vent bénir ma tête nue, je ne parlerai pas, je ne penserai à rien. Mais l'amour infini me montera dans l'âme et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux, comme avec une femme. Oh, ce poème de Rimbaud, un trapéziste l'adore. Et d'ailleurs, c'est avec des poèmes de genre, avec de la beauté qu'elle espère un jour l'innocente apprivoiser les bêtes. Et les bêtes, assises en rond, écouteraient les beaux poèmes. Je suis venu calme orphelin, riche de mes seuls yeux tranquilles vers les hommes des grandes villes. Ils ne m'ont pas trouvé malin. Oh, c'est beau, diraient les bêtes, c'est d'un bon, un autre, non, le même, non. Ne vous disputez pas les bêtes, j'en fais un autre. Après, j'en prendrai celui-là. Frères humains, qui après nous vivez, niez les cœurs qu'entre nous endurcis, car si pitié de nous pauvres avez, Dieu en aura plutôt de vous, merci. Oh oui, mais si vous dormez, on ne dort pas, on se recueille. 3 barres, au noir de fumée, sur le front d'un Indien de je ne sais quelle tribu, signifie ne pas déranger. À la vue des 3 barres, faites demi-tour. Aucun mot blessant n'a été dit. Aucune parole désagréable. Je crache mon venin. Un sketcher, un humoriste. J'en veux pas de son venin, j'en veux pas de son point de vue mesquin sur les femmes, la vie, l'amour. Ai-je besoin d'alourdir mon stock de ressentiments perso avec ceux d'un autre? Ce que je mets à l'écran, c'est ce que je ne veux pas dans ma vie, un cinéaste. Eh ben, j'en veux pas dans la mienne non plus. Je fais régime depuis plus de 15 ans, j'ai fondu. Ça se voit pas cet intérieur, je me trouve trop grosse intérieurement. Ce que j'ai de plus gros, c'est le cœur. J'ai le cœur gros. J'ai fait jour et nuit porte ouverte. J'ai laissé entrer sans trier les cailloux des lentilles. Je fais plus fourre-tout, je fais plus container. Je veux choisir mes hôtes. Plutôt ce qui me fait fondre que ce qui me gonfle. Sortez avec un Amérindien en poche. Il y en a en poche. À la fenêtre. La beauté devant moi fasse que je marche. La beauté derrière moi fasse que je marche. La beauté au-dessus de moi, la beauté au-dessous de moi, la beauté tout autour de moi fasse que je marche. C'est un chant navarro. Sortez avec un navarro. Réinsertion cosmique dans la grande école en plein air, le grand dispense est des projets. J'en ai pas, j'aimerais bien aller jusqu'à demain. J'enfile au réveil un petit égo léger, suffisant pour ce que j'ai à faire. Rien. Enfin, je me suis marcher, être, avec tout, au milieu de tout, apprendre. Comme un enfant. L'enfant, au commencement, ne fait pas de phrases, emploie des mots tout seul, j'apprends. Comme un enfant. Pas à pas, mot à mot, le mot seul a tant à nous dire. Avant de lui faire dire quoi que ce soit, j'écoute ce qu'il a à me dire. Pas plus que l'air, la terre et l'eau ne nous appartiennent, les mots, c'est un bien commun qu'on gaspille. Les mots valent plus grand-chose, même nos t-shirts causent. L'icône et l'ange, détournés de leur sens, sont mis à toutes les sauces. Même nos t-shirts causent, les mots valent plus grand-chose. J'ai retrouvé une Louise de ces années 80, et alors, je ne sais pas quel type de recherche elle a fait. En tout cas, elle a découvert qu'elle fut architecte égyptien illustre sous Ramsès II. Elle est aujourd'hui coiffeuse manucure anonyme à Belleville. La dégringolade. Et elle a l'intention de remonter les échelons.
vu le nombre de stages et de séminaires qu'elle fait, du stage bas de gamme, détente et convivialité, au séminaire de médiumnité, sous-titré « Le médium est en vous ». Elle revient de « Soignez-vous avec des fleurs de bac et apprenez à jouir », 2 stages en un dans les langues. Elle a un gourou thaïlandais, 2 mages, un néo-celte et un bouddhiste de Las Vegas, des tas de thérapeutes, tellement confiance en eux qu'elle en compte plusieurs, les œuvres complètes de Jacques Salomé et des gris-gris, africains, océaniens, d'un peu partout, les gris-gris. Ça n'empêche pas d'embêter les copines avec ses problèmes. Elle a gâché la dernière randonnée dans les Cévennes en répandant tous ses problèmes dans les sentiers. On pataugeait dedans malgré le beau temps sec. J'en ai tant vu qui s'en allèrent, ils ne demandaient que du feu. Ils se contentaient de si peu, ils avaient si peu de colère. J'entends leurs pas, j'entends leurs voix qui disent des choses banales. Comme on en lit sur le journal, comme on en dit le soir chez soi. Ce qu'on fait de vous, hommes, femmes, aux pierres tendres, tôt usées, et vos apparences brisées. Vous regardez m'arrache là. Les choses vont comme elles vont, de temps en temps la terre tremble. Le malheur au malheur ressemble, il est profond, profond, profond. Vous voudriez au ciel bleu croire, je le connais, ce sentiment, qui croise aussi moi par moments, comme l'alouette au miroir. J'y croise aussi, je vous l'avoue, à ne pas croire mes oreilles. Oh, je suis bien votre pareil. Oh, je suis bien pareil à vous. À vous comme les grains de sable, comme les doigts toujours blessés, comme le sang toujours versé. Oh, je suis bien votre semblable. J'aurais tant voulu vous aider, vous qui semblez les autres, moi-même. Mais les mots qu'au vent noir je sème, qui sait si vous les entendez. Tout se perd et rien ne vous touche, ni mes paroles, ni mes mains. Et vous passez votre chemin sans savoir ce que dit ma bouche. Votre enfer est pourtant le mien, nous vivons sous le même règne. Et lorsque vous saignez, je saigne et je meurs dans vos mêmes liens. Quelle heure est-il? Quel temps fait-il? J'aurais tant voulu cependant gagner pour vous, pour moi, perdant, avoir été peut-être utile. C'est un rêve modeste et fou, il aurait mieux valu le taire. Vous me mettrez avec en terre, comme une étoile au fond d'un trou.